Moie Kanner, hei si mer erëm bei Sicona Kids. Dës Woch hu mer d'Thema Handwierkleches fir Naturfrënn. Haut weise mer iech wéi mer eng Schossel brennen. Nee Kanner, net alleng d'Schossel brennen, dat nëmme mat engem Erwuessenen. Moar mécht d'Nicole mat iech eng Hielenner Flütt, eng Hielenner Päif. De Mëttwoch kuckt d'Nicole mat iech fir eng Blummepress ze maachen, fir dass är déi schéi Blummen a Planzen dobausse kënnt och dréchnen, fir zum Beispill eppes kënnt domat ze bastelen. Den Donneschde mécht d'Françoise mat iech aus Brennesselen ee Brennesselsbändchen. An de Freiden ass kee Quiz, mee de Freiden mécht d'Nicole mat iech mat deene gepresste Blummen a gedréchent Blummen ee schéine Lampion. Vill Spaass lo beim Schosselbrennen! Fir eis Schossel ze brennen, brauche mir Holz an am beschten ee mëllt Holz, zum Beispill wéi Ficht, Weed, Pappel oder och Thuja. Mir brauchen och eis fir eis Schossel ze brennen frësch Glous aus dem Feier a Bengelen fir d'Glous unzehalen. Fir eng Schossel ze brennen, brauch ee vill Zäit a Gedold a laangen Otem. Ech weisen iech dat elo. D'Glous leet een an d'Mëtt vum Holz. Et hëlt sech ee Bengel, wou ee fest d'Glous unhält an da bléist ee ganz duuss, sou dass d'Glous sech och an d'Holz abrennt. Et entsteet eng Kaul am Holz. Ëmmer nees musst der mam Bengel dat verkuelten Holz ofschrubben, sou dass ee ganz geziilt a kontrolléiert just sou déif a sou breet brennt, dass et eng Form vun enger Schossel huet. Nodeems d'Schossel fäerdeg agebrannt ass, d'Reschter Kuel an der Schossel an eng Schossel man a mam Bengel ausritzen. Dann kënnt der mam Schläifpabeier noschläifen, sou dass een d'Holz ënnert der schwaarzer Kuel nees erkennt. Wann een dann zefridden ass mam Resultat vun der Schossel, kënnt der se schlussendlech mat Olivenueleg areiwen. Sou ass se prett fir den Asaz fir zum Beispill gutt Nuddelen draus z'iessen. Sollt d'Schossel awer mat der Zäit räissen, kann ee Bierkepech oder mat Haarz de Rass dicht zoumaachen. Mir wënschen iech vill Spaass a vill Gedold beim Schosselbrennen. Äddi Kanner!